Телекӕсджытӕ, уе зӕр хорз! Мах та стӕм проект Алло мах агурӕм амонӕджы. Ӕмӕ ныртӕккӕ мах хъуамӕ рабӕрӕг кӕнӕм, ӕртыккаг мӕйы къӕйттӕй чи ахиздзӕнис, дарддӕр финалмӕ чи цыдзӕнис, финалы аккаг цӕмӕй стох кӕной уӕлахизы бынатыл. Арӕх цӕуынут экрантыл дӕр, фӕлӕ сӕ мах дӕр ноджы хъуамӕ нӕ проекты фӕлгӕтты махмӕ сты куыд жюри, афтӕ, ӕмӕ нӕй гӕнӕн, уӕд фӕхъыг уыдзысты ӕви та мӕм стӕй хыл кӕндзысты. Нӕ жюрийы уӕнгтӕ сты кӕмӕй райдайон? Гӕбӕраты Ира, зындгонд амонӕг, алчидӕр ӕй зоны. Сабаты Мадинӕ, авторон алӕвӕрдты амонӕг ӕмӕ Хуриты Батрадз. Уым бынтон дзургӕ ницуал нал кӕнын, ӕмӕ Хуриты Батрадз. Хуриты Батрадз. Чи не зоны Хуриты Батрадзы? Уыцы ныхӕстӕм хъыг ма кӕн. Ӕхсызгон мын у. Хорз, ӕмӕ нӕ рост абадынц нӕ хайадисттӕ, кӕд уын ныртӕккӕ зӕгъдзысты сӕ хъуыдытӕ, нырмӕ куыд куыстой ӕмӕ дарддӕр сӕ фӕдты цы ис. Мах та сын зӕгъдзыстӕм финалмӕ чи хизы, уый сбӕрӕг уыдзӕнис мӕнӕ-мӕнӕ-мӕнӕ 5 минут фӕстӕ. Фӕлӕ уӕд райдайӕм нӕ къӕйттӕ ӕмӕ сын сӕ нӕ хъуыдтӕ зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ газет телекӕстӕр цымыдис кӕндзӕнис, жюри куыд хъуыды кӕны. Уымӕ ма сымах фӕхонынц, мах фӕхонынц дурзӕрдӕ. Дурзӕрдӕ. Фӕлӕ ӕртӕ рабӕрӕг уыдзӕн ӕмӕ уым дурзӕрдӕ ӕппындӕр мур дӕр кӕй ницы ис. Хорз, Ирон, кӕд гӕнӕн ис, уӕд дӕ хъуыдтӕ зӕгъ, зӕгъӕм, Бестауты Сослан ӕмӕ Цхуырбаты Натальяйы тыххӕй. Сӕхи куыд равдыстой, куыд бацӕттӕ кодтой сӕхи? Григорий финалмӕ куыд ӕввахс кӕнӕм, афтӕ зӕрдӕ ӕнкъарддӕр кӕны, уый тыххӕй ма ацы рӕзгӕ фӕлтӕрыл афтӕ сахуыр стӕм. Ӕмӕ мӕнӕ куыд нӕхи сывӕллӕттӕ, куыд нӕхи кусджытӕ, афтӕ ӕнкъард кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ нысдзыстӕм. Бестауты Сослан ӕмӕ Сыхуырбаты Наталья. Амӕй размӕ Хуриты Батрадз куыд загъта, лӕмбынӕг дам мӕм фӕкастӕн, ӕз дӕр алы къаймӕ дӕр лӕмбынӕг бакастӕн. Профессионалон амонӕг дӕр камерӕйы раз фӕтӕхсын байдайы. Мӕ сымах та ныма фыццаг хатт уӕ тыхтӕ фӕлварут. Нӕй гӕнӕн ӕмӕ мӕм бынтон критикон цӕстӕнгасӕй кӕсӕм, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъдзынӕн афтӕ. Алчидӕр уӕ йӕ тыхтыл ӕууӕндыди, йӕ бон цас уыдис, уыйас кӕд нӕ бакуыста, уӕддӕр равдыстат. Уӕ бон куыд уыдис, афтӕ бакуыстат ӕмӕ равдыстат уӕ Наталья ӕмӕ Сослан сымах ӕрдзырдтат хӕстыл. Ис мӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фиппаинӕгтӕ. Наталья хуыздӕр бацӕттӕ кодта йӕхи йӕ къай Сосланӕй. Афтӕ мӕ фӕкасти, Сосланы цыдӕр тыхсын кодта. Фӕллад уыдтӕ ӕви дӕм фынӕй цыдис? Рохын нӕ кӕнӕм ёстӕ, Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕллайгӕ дӕр бакодта, алчидӕр ӕй куыд бамбӕрста, ӕвӕццӕгӕн, ацы рӕсугъд фӕсивӕдӕй телеуынынады куыст тынг вазыгджын у. Стыр бирӕ тыхтӕ дзы адӕймаг ныууадзы ӕмӕ дзы бирӕ тыхтӕ хардз кӕны. Иумиагӕй Нымауӕг кусын хъӕуы, кӕд уӕ фидӕны фӕнды амонджытӕ суат, уӕд уӕхиуыл тынг хъуамӕ кусат. Наталья хуыздӕр уыдис, фӕлӕ ныма, цӕмӕй профессионалон амонӕг суай, уый тыххӕй уӕ бирӕ къахдзӕфтӕ хъӕуы саразын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ кӕд зӕгъӕг телеуынынады кусын, уӕддӕр мӕ бирӕ хъӕуы нырма, цӕмӕй профессионалон амонӕг суа. Телеуынынад бонӕй-бонмӕ йӕ куыст кӕны хуыздӕр. Мӕнӕ федералон каналтӕм куы бакӕсӕм, фенӕм мах бӕрзонд ӕмвӕзад. Ӕмӕ мах дӕр хъӕуы кусын. Мах цӕрӕнбонты телеуынынады кусӕм, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау в ногу со временем, цӕмӕй цӕуай, уый тыххӕй дӕхиуыл хъуамӕ бирӕ кусай. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу. Мадинӕ, ды та куыд зӕгъдзынӕ сӕрмагондӕй ацы къайы тыххӕй? Сослан ӕмӕ Наталья. Разы дӕн Ирӕйы хъуыдытимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут, фыццаг хатт экранмӕ рахызтыстут. Наталья хуыздӕр фидыдта, фылдӕр бакуыста йӕхиуыл мӕнмӕ гӕсгӕ. Сослан кӕмдӕрты ӕгӕр худти. Иуӕй фидыдта, мидбылхудгӕ экранмӕ рахызти, мидбылхудгӕ ныхас кодтай. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, бынтон ма худа фидыдта, фӕлӕ кӕмдӕрты, кӕм нӕ хъуыд, иум дӕр худти. Наталья ноджы ма зӕгъон хуыздӕр уыди къайы мидӕг, фӕлӕ нӕ проект мидис цӕ мидӕг и, цӕмӕй къайӕн аргъ кӕнӕм. Мӕ куыд къай, афтӕ уа, хъыгагӕн, нӕ федтон. Не уыди уе хсӕн бастдзинад иумӕ дӕр, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕ фидыдтат. Хицӕнтӕ уын мӕ бон у аргъ кӕнон, фӕлӕ иумиагӕй мын зын зӕгъӕн у, мӕ гӕсгӕ. Зын зӕгъӕн у, фӕлӕ дӕр дзӕвгар загъта йӕ хъуыдытӕ. Ӕгӕр бирӕ дӕр фӕдзырд. Хуриты Батрадз, ды та куыд хъуыды кӕныс? Куыд хъуыды кӕнын, иумиагӕй иууылдӕр тынг рӕсугъд фӕсивӕд сты, экраныл тынг фидыдтой, уӕлдайдӕр та чызджытӕ, лӕппутӕ ӕмӕ фӕфидыдтой дӕр хорз уыдысты. Ныртӕккӕ Суслон ӕмӕ Натальяйы тыххӕй цы фӕнды зӕгъын. Суслоны дӕ ныхасы дӕр хъуыдис чысыл уд бауадзын, ӕцӕгӕн цӕмӕй дӕ тыхтыл тынгдӕр ӕууӕндыдаис. Ӕвӕццӕгӕн дыл бон дӕфтой дӕр ӕмӕ уӕддӕр, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй оцы тъуры иу кӕстӕр дӕр ды дӕ, мӕнӕ оцы кӕйттӕй цыппор къайӕ иу кӕстӕр дӕр ды дӕ. Фӕлӕ куыд азтӕ куыд цӕуы, афтӕ хуыздӕр кӕндзынӕ ӕви ӕнӕмӕнгӕй. Наталья цымӕ зӕгъын, Наталья ӕппӕт дӕр арӕзтай, цӕмӕй дӕхи хорз равдыстаис. Ӕмӕ россаг йӕ уыцы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ ӕцӕгӕн фырдиссагӕй къай дӕр ферох и. Нӕ, хорз куыста, хорз куыста. Стыр бузныг, хуыздӕр уӕддӕр жюрийы уӕнгӕн, ӕз хъуамӕ хъуыды зӕгъон, мӕнӕн тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ Сослан дӕр мӕ Наташа дӕр. Наталья хистӕр дӕр нӕу Сосланӕй, нӕу, мӕнӕ бынтон зӕгъӕм стыр диссаг ис, стыр бирӕ азтӕ ис сехсӕр, фӕлӕ дӕр ды ӕмбаргӕ дӕр дзырд кодтай, фӕлӕ Сосланӕн та йӕ цымыдис, йӕ куыд зӕгъынц, апп дзылыдис ӕмӕ дӕ худ дӕр ху гӕнӕн и кӕмдӕр гыццыл уым нӕ хъуыдис, фӕлӕ дӕр зӕрдӕ лхӕдтон. Уыдон дӕр хорз уыдысты. Уӕддӕр амонӕг дӕр дӕм мӕ жюримӕ уӕддӕр гыццыл хъуамӕ. Мах уӕддӕр дурзӕрдӕ куыд ӕвдисы мӕ хъуывмӕ, хӕдӕг мӕнӕ тӕригъӕдгӕнӕг. Хорз, хорз. Тедеты Илонайы тыххӕй дӕр ӕрдзурӕм. Ныр та райдайӕм Батрадзӕй йӕ хъуыдытӕ зӕгъӕм. Вадим ӕмӕ Илонаймӕ? Тедетӕ. Илона райдайӕм. Илона тынг фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ, алцыдӕр дзырдта, куыд ын бӕрвӕгъта. Чысыл ма чи зоны, кӕмдӕр дикцӕгтӕ бакусӕм, фӕлӕ тынг хорз уыдис. Фиппаинӕгтӕм рахӕссӕн нӕй. Вадим йӕ ныхасмӕ ма чысыл динамикӕ куы бафтыдтаид, ома удӕн куы бауагътаид, уӕд ноджы хуыздӕр уыдаид. Фӕлӕ куыд къай, афтӕ ӕвзӕр нӕ рацыд. Бузныг, Батрадз. Мадинӕ. Вадим Майлуна, раст зӕгъгӕ, алӕвӕрдмӕ куы бакастӕн, уӕд дисы ныххаудтӕн, уымӕн ӕмӕ ма фӕхъыг у Вадим, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн. Афтӕ мӕм фӕкасти, фыццаг хатт куы федтон, уӕд дзӕбӕх нӕ сырӕхстдзынӕ, фӕлӕ лӕвӕрдмӕ куы бакастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, дӕхиуыл дзӕбӕх бакуыстай, мӕ Илонаймӕ куыд къай, афтӕ уӕ кӕрӕдзимӕ хорз бакуыстат, кӕрӕдзийӕн дӕр баххуыс кодтат, мӕ экраныл зындыстут, ӕмгуыст кӕй кодтат, ӕви Илона дӕр хорз бакуыста, мӕ фидаугӕ дӕр иумӕ кодтат. Афтӕ зӕгъын ницӕмӕ дӕр тедетӕ уыдысты ӕмӕ Тедетӕ мӕнӕн ничи сты, нӕдӕр мын бавӕйынц, мӕ хъуыддаг уидӕг нӕ тедетӕ сты. Нӕ, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ куыд къай, афтӕ сӕ кӕрӕдзи бамбӕрстой, мӕ сӕ кӕрӕдзийӕн дӕр ӕххуыс кодтой. Мӕ уый ахсджиаг хъуыддаг у, мӕнӕ мах ӕлхӕнӕм куыд къайӕн афтӕ. Хорз бирӕ арф сулӕфыд. Ӕцӕгӕнӕм ис фиппаинӕгтӕ дзӕвгар. Фиппаинӕгтӕ кӕддӕриддӕр вӕййын байдо, фӕлӕ куыд къай, афтӕ мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты Тедеты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Тынг хорз фидыдтой. Сӕ ныхасы дӕр уыдис динамикӕ. Фыццӕгӕм майы бӕрӕгбоныл дзырдтой, кӕм хъуыдис, уым худгӕ дӕр кодтой, кӕм хъуыдис, уым-иу сӕхи серьезонӕй дӕр равдыстой. Сӕ респондентимӕ дӕр сын диалог уыди, кӕрӕдзи дӕр ӕмбӕрстой, кӕрӕдзи дӕр хъуыстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр-иу цӕфты фӕрӕдыдысты, кӕмдӕр-иу кӕрӕттӕ раст нӕ загътой, фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ дурзӕрдӕ жюрийы уӕнгтӕ сӕ цӕстытӕ сыхгӕндзысты. Куыд къай, афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Хорзӕй бахахх кодта. Ӕмӕ ныр та уӕд нӕ Григорий ма дӕ дӕхӕдӕг дӕ хъуыдытӕ нӕ зӕгъдзынӕ? Мӕхӕдӕг мӕхи дзурӕн кӕны. Афтӕ хорз уыдысты Илонайы рагӕй зонын, афтӕ куыд рагӕй федтон ӕй проект дӕр нӕм уыдис кафты проект, уым дӕр йӕхи хорз равдыста, уым кафын хъуыдис, ам та хъуыдис дзурын. Мӕ дзурынмӕ дӕр рӕхсыс мӕ, Вадим. Гӕнӕн зӕгъӕн, кӕмдӕр Мадинӕимӕ сразы уын, уымӕ уин хъал, уымӕ мӕнӕ куыддӕр. Фӕлӕ хорз равдыстай дӕр дӕхи, хорз равдыстай. Цухдзинӕдтӕ алкӕмӕ дӕр фиппайнӕгтӕ алкӕмӕ дӕр ис ӕрхӕссӕн, дӕр аз сызгъӕрин кӕддӕр ма ӕрхӕссынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, профессионалон амонджытӕм дӕр ис фау ӕрхӕссӕн. Чидӕртӕ дӕ уарзы, чидӕртӕ дӕ нӕ уарзы, чидӕртӕ дӕ критикӕ кӕны, кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ цӕуынц. Гъемӕ афтӕ дарддӕр Тедеты Шамил ӕмӕ Гӕбӕраты Ирина. Арина. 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 Гӕбӕраты Ирина нӕ Раззӕгъгӕ, ӕцӕггай федтон ис потенциал. Сӕхиуыл дарддӕр дӕр куы кусой, уӕд сӕ рацӕудзӕнис хорз амонджытӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ахӕм адӕймаг нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуры чызг кӕнӕ хуры лӕппу куыддӕр ӕм фаур хӕсдзысты, фӕлӕ иумӕйагӕй ӕвзӕр нӕ уыдысты. Тарстысты-иу, кӕмдӕр-иу тарстысты фӕрӕдийынӕй ӕмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ телекӕсӕг фӕхатыдаид хӕлцызм. Фӕлӕ иумӕйагӕй бакуыстой сӕ текстыл дӕр, бакуыстой, ӕз дзы федтон. Уымӕ гӕсгӕ сӕхиуыл куы бакусой, уӕд амонӕгы професси сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Аккаг сты, цӕмӕй Аккаг сты. зӕгъӕм, Гӕбӕраты Арина, Гӕбӕраты Ирайы сомбон район. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр мӕ цӕстӕн бауарздзӕнис. Шамил та Кӕдӕй Батрадзе. телеуынынады куыст сразӕнгардӕй кодта, цӕмӕй йӕ фидӕны професси суа амонӕг, уӕд табуафси. Мӕ Шамил та Батрадзе. Шамил та Батрадзе. Дӕу нӕ, дӕу ничи раивдзӕнис. Никуы. Мӕн фӕнды абон цӕмӕдӕр гӕсгӕ хорзтыл дзурын. Сымах дӕр афтӕ цыд, фӕлӕ ӕддӕр бар мын радтут. Экраныл тынг фидыдтой. Фидыдтой, дыууӕтӕ дӕр фидыдтой. Дыууӕ дӕр экраныл тынг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стӕй нал дзурдзынӕн, кӕмдӕр фӕкъуыхцыстут, уый ӕви кӕмдӕр. Банысантӕ кӕндзынӕн, дурзӕрдӕ жюрийы уӕнгтӕ уыдон нӕ федтой. Хорз, стыр бузныг ӕмӕ дарддӕр та ис мӕнӕн цыппӕрӕм кой нӕ телекӕстӕр. Бузныг ныхасы бар нын кӕй радта, мӕнӕ хъуыдытӕ кӕй загътам Батрадзимӕ. Стыр бузныг. Ой, ӕз фӕдзырдтам, мӕнӕ дзурын та нӕ бауагъта. Нырма нӕ нӕ фӕивтой. Нырма ӕнхъӕлцыбор ис. Мӕнӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕйдӕр ссардта, чи мӕ раивдзӕн. Кӕйдӕр дын ссардтон? Фӕдзӕхсис дӕ бон сӕрӕ хъуыды кӕнын, Батрадз ивдзынӕн, стӕй дӕр кусдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн дӕ Наталя, Наталя дӕр раивдзӕнис, Мадина. Григорий нын нӕ бынӕттӕм бацӕттӕ кодта мӕнӕ ацы рӕсугъд рӕзгӕ фӕлтӕры. Мӕ уӕд дӕр Григорий бынатмӕ уынын кандидатура. Зӕгъ-ма, чи у? Стӕй йӕ зӕгъдзӕн. Натали гӕстӕ, ныхас дардыл у, фӕлӕ Сабанты Мадина дӕр хъуамӕ йӕ ныхас зӕгъа. Тынгӕй фӕнды. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Аритӕ мӕ Шамил. Раст зӕгъгӕ, цъус нӕ дӕн разы мӕ коллегӕтимӕ дӕр хъуамӕ мӕ фиппаинӕгтӕ зӕгъон. Дурзӕрдӕ жюри уӕнгтӕ стӕм, мӕ цы гӕнӕн ис. Уӕдӕ. Арина, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд уӕ дӕр тыхстыстут, фӕлӕ уыйас дӕ тыхстдзинад нӕ зынди. Экран дӕр хорз фидыдтай, дӕхиуыл хорз бакуыстай. Шамил цъус фылдӕр дӕ хъуыди бакусын, цӕмӕй Аринӕйы мрӕнхъ хорз фидыдтаиккат иумӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Алӕвӕрдмӕ куы кастӕн, мӕм афтӕ фӕкасти, уадиссаг дӕ нӕ фӕнды, хайад исынмӕ хорз, иттӕг хорз равдисын дӕхи, ома цы потенциал дын и, уый равдисай. Дӕхи уыйас нӕ бакуыстай, цӕмӕй дӕ тыхтӕ иуылдӕр равдисай, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уый гӕнӕнимӕ уӕздондзинад дӕр уыдаид ӕмӕ йӕ фыруӕздонӕй бынтон мӕнӕ афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, кӕрӕдзи ххӕст кодтой. Уый раст у, фӕлӕ Шамилӕн йӕ бон цас уыди, уыйас йӕхиуыл нӕ бакуыста мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис. Уымӕ сӕм ис фылдӕр тыхтӕ. Ис сӕм фылдӕр тыхтӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ аккаг уыдысты, цӕмӕй ацы проекты хайад исой ӕмӕ сын уыцы бар уа, цӕмӕй дзурӕм мӕнӕ финалмӕ ахизой ӕви ма ахизой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, потенциал куы нӕ уыдаид, уӕд ӕй нӕ дзырдта. Мӕ потенциал кӕмӕн и, уымӕн ис фадат дарддӕр йӕхиуыл куса ӕмӕ проекты дарддӕр хайад иса. Хорз, стыр бузныг ӕмӕ Хуриты Батрадз, дӕ хъуыды нын зӕгъ, уый у ахсджиаг. Стыр бузныг дын, Григорий. Ныхасы бар нын кӕй радтай. Чи нӕ раивдзӕнис, уый куы ирокӕ. Ӕцӕгӕйдӕр Григорий мӕ раздӕн хорз фидыдта экраны. Аринӕ тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, Арина тренингты рӕстӕджы цъус нӕма ӕрӕвдыста. Тренингты рӕстӕджы чысыл тагъд кодтай, фӕлӕ йын тагъд нӕ кодтай, фӕлӕ куыд ӕмбӕлдис, афтӕ дзырдтай. Чысыл ма интонацийӕн хъӕр фӕкусын ныхӕстӕ интонацийӕн. Мӕ уыдаид тынг дзӕбӕх. Кӕмдӕр мӕнӕ раздӕр иу Аксонов Пушкинӕн популярон алӕвӕрд уыдис, мӕ ахӕм стиль дзырдтай, стилӕй цӕсгомӕй дӕр дыстӕй цӕф дзырдтай. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Шамилы тыххӕй та, ӕцӕгӕн, мӕнӕ ацы туры дысджытӕ чистӕ лӕппутӕм иуылдӕр хауы, уӕ ныхасы уд куы бауагътаиккат, уӕд хуыздӕр уыдаид. Экраны тынг хорз фидауц, фӕлӕ уд бауагътаис мӕ уыдаид. Ӕмӕ нӕ цыппӕрӕм хайадисӕг нӕ телекӕстӕ уӕ зӕрдыл уын дарын, ацӕмӕй нӕм уыдис цыппар къайы, уый размӕ уыдис ӕртыгӕйттӕ, ныр та цыппар. Уымӕ гӕсгӕ махӕн зындӕр уыдзӕнис равзарын ацы цыппар къайӕ. Финалмӕ чи ахиздзӕнис, уый. Ӕви та иннӕрдыгӕй фӕлдӕрдис, куыд фӕзӕгъынц, выбор. Куымӕридтаты Арсен ӕмӕ Гӕбӕраты Диана. Ӕмӕ та ногӕй Гӕбӕраты Диана. Ӕмӕ та уӕд Ирайӕн зӕгъӕм, бар раттӕм, цӕмӕй... Ирайӕ та райдайӕм. Ацы къаймӕ мӕм чысыл фиппаинӕгтӕ ис. Экраныл хорз фидыдтой сӕ дыууӕ дӕр. Арсенӕн мӕнӕ бон Батрадз куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ ныхасы уд куы бауагътаид, уӕд ын ӕмбал нӕ уыдаид. Уӕд та ӕнӕмӕнгӕй раивтаид Григори. Чысыл тыхстысты сӕ дыууӕтӕ дӕр. Мӕнӕ мӕм афтӕ фӕкасти ахуыргӕнӕджы раз ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайд, цӕмӕй фондз райса. Ӕмӕ уыцы тыхстдзинад экранӕй дӕр зындис. Гыццыл цӕфты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ интонацитӕ, йӕ дикцийыл дӕр бакусын сӕ хъӕуы, Дианайыл дӕр, Дианайы дӕр ӕмӕ Арсены дӕр. Диана дӕр фӕрӕдийынӕй тарстис ӕмӕ камерӕмӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр кастысты кӕрӕдзимӕ, нӕ хъуыстой, афтӕмӕй тарстысты фӕрӕдийынӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ростӕй бамбӕрстон Диана. Фидаугӕ уӕ хуызтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг рӕсугъд фидыдтат, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, дӕ разы исты хӕс куы сӕвӕрай ӕмӕ дӕ тыхтӕ куы радтай, уӕд дын нӕмӕнгӕй уыдзӕнис ӕнтыстытӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъы дарддӕры хорз ӕнтыстытӕ алы фадыджы дӕр. Стыр бузныг, мыздӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Ӕцӕгӕйдӕр Ира цӕдзура уый аппаринаг нӕ, уымӕн ӕмӕ оце мӕнӕ куыд скъолайы ӕцӕгӕйдӕр урок дзурын афтӕ мӕнӕ тынг дзӕбӕхӕй радзурын, фӕлӕ уӕ разы ахуыргӕнджытӕ нӕ уыдис, уӕ разы уыдис камерӕ ӕмӕ бирӕ-бирӕ-бирӕ телекӕсджытӕ. Мӕ гӕнӕн ис мӕ уымӕн дӕр уыцы дзырдӕн, уыцы ахастӕн дӕр гӕнӕн мӕ бынат уа, фӕлӕ ацы проекты ӕви та ацы темӕйы уырдӕм нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ уый гӕнӕн имӕ Эдо хусӕг дӕр у бынтон кӕронмӕ нӕ бамбӕрстой цы думдӕуы, нӕ? Гӕнӕн ис. Рдӕбон дӕр ма банысан кодтон. Зын вӕййын байдау фыццаг хатт камерӕйы раз. Стӕй ма бирӕтӕ, бирӕ амонджытӕ фӕхъуыды кӕнынц, телекӕсӕг сӕ куыд айсдзӕнис, мӕ ууыл куы хъуыды кӕнай, уӕд бынтон дӕ бон дзурын нал бауыдзӕнис. Фӕлӕ куыд скъоладзаутӕ? Афтӕ уыдысты иттӕг хорз. Иттӕг хорз. Афтӕ тынг дзӕбӕх у. Мах уӕддӕр куыддӕр абарӕм, зӕгъӕм, смаххой куы кӕнын мӕнӕ куыд уыдысты, уӕд мӕ цӕст лауайы, зӕгъӕм, Хуриты Батрадз, Сабанты Мадинӕ, Гӕбӕраты Ира ӕви Цхуырбаты Оля, уымӕ уыдон ӕмвӕзадимӕ барынмӕ иуӕй хорз у, иннӕрдыгӕй та, ӕвӕццӕгӕн, бынтон нӕ хъӕугӕ у. Бынтон нӕ хъӕугӕ. Бынтон нӕ Уымӕ, зӕгъӕм, фӕндид мӕ, цӕмӕй уе мвӕзад уырдӕм тырнат. Ӕрмӕст амонӕг ам нӕ ацы проекты, фӕлӕ кӕмфӕнды код царды цыфӕнды хъуыддаджы уӕддӕр уӕхицӕн сисат ӕндӕр ӕмвӕзад, кӕцымӕ хъуамӕ тырнат. Уый мӕнӕ зӕгъӕм, ахӕм ӕмвӕзад куы сисат, бынмӕ цӕудзыстут. Натали Каштава ӕвӕццӕгӕн Сабанты Мадинӕн мӕ Хуриты Батрадзӕн дӕр ныхасы бар ратдзӕн ӕвӕццӕгӕн телекӕсджытӕ. Бузныг, Григорий, тынг тагъд кӕны. Цыдӕр сарӕзтам ахӕмӕй. Мӕнӕн дзурыны бар нӕ дӕтта абон дӕр. Мамиты Григорий йӕ цуры уыны Гӕбӕраты Ирӕ, ӕндӕр никӕй фенын байтауы. Уый тӕрсы, цӕмӕй йӕ заменайы ном ма схъӕр кӕнон. Григорий, дӕу чи раивдзӕн, уый ном хъавын дзурынмӕ мӕ нӕ уадзыс. Чи? Дӕумӕ гӕсгӕ чи? Сабанты Мадина, зӕгъ. Зӕгъдзынӕн мӕ хъуыдытӕ нӕмӕнгӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мастер-класстӕй сӕ иуыл сын дзырдтон, мӕ коллегӕтӕ иуылдӕр чидӕриддӕр мастер-класстӕ уагъта, уыдон цы зонындзинӕдтӕ мӕ фӕлтӕрддзинад райстой, уый нӕ хӕлӕгӕй мӕ нӕ вгъауын лӕвар кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр цыдӕр нысаниуӕг уыдаид. Мӕ алчидӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ бамбӕрста, цы пайда сты мастер-класстӕ ацы проекты. Мӕ дзы ӕз мӕхӕдӕг куы уагътон, ӕд бирӕты арӕх нӕ уыдтон. Уымӕ гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ экраны раз чи фӕтыхсти иннӕтимӕ бӕргӕ фылдӕр, уыдон мастер-класстӕ нӕ уыдысты, мӕ кӕнӕ мӕ коллегӕты амындмӕ лӕмбынӕг нӕ хъуыстой. Ныртӕккӕ дзурӕм Арсен Мадяны тыххӕй, мӕ сымах дӕр мастер-классты арӕх нӕ уыдтон, мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ уый уцаххоссаг у, кӕй тыхстыстут къамерӕйы раз. Фидаугӕ кодтат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ дӕр фидыдтат куыд къай, афтӕ, хицӕнтӕй дӕр афтӕ, фӕлӕ уӕ тыхстдзинад бӕрӕг уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мастер-класстӕ мӕ куы цӕуын кодтой, мӕ коллегӕтӕм организатортӕ иууыл дзурӕг нӕ уыди, мӕ сын цыдӕр пълан хӕст кӕнинаг у, фӕлӕ сымах пайдайӕн дзырдтой уыцы хъуыддаг. Мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ иннӕ хатт алӕвӕрды зӕгъӕм истутӕ, уӕд-иу уӕ тыхтыл тынгдӕр ӕууӕндут. Нӕ уыцы хабар, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлтӕрддзинады ме рбацӕуын пайда, фӕлӕ уӕддӕр уӕ тыхтыл тынгдӕр ӕууӕндут ӕмӕ динамикӕ нӕ фӕкодта. Мӕ уыдаиккат хорз. Ахӕм арф хъуыдытӕ загътой, ӕз дзурын дӕр нӕ уагътон. Хорз загътат, цӕгӕй, цӕгӕй. Бузныг. Бузныг, Григорий. Бузныг, бузныг. Сталмӕ сӕ жюри. Мыййаг кӕд искӕй фӕнды зӕгъӕн исты, уӕд сӕр ма кӕнут иуырдӕм дӕр, ма иннӕрдӕм дӕр. Уӕ хъуыдытӕ зӕгъут. Цалынмӕ финалмӕ чидӕр ахиздзӕнис, уӕд. Искӕмӕ ма исты дзуринаг ис? Дӕумӕ исты ма дзуринаг? Мӕ уый фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм, чи хизы финалмӕ, нӕ? Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Римӕ Юлийӕн ацы проект кӕй ӕрымысыдысты. Уырны мӕ, сомбоны нӕ ам цыдӕриддӕр стӕртӕ базыдтам, уыдон нӕ сӕрды тынг бахъавджысты. Мӕ мӕ фӕнды афтӕмӕй зӕгъын стыр бузныг, мастер-класстӕ нын кӕй уагътат, мӕ уым дӕр бирӕ стӕртӕ базыдтам, ног ныхӕстӕ ирон ӕвзагӕй дӕр. Мӕ ацы проект мӕнмӕ гӕсгӕ ирон ӕвзаг дӕр размӕ кӕны ӕмӕ нӕ фӕлтӕрӕн дӕр рауидзинис тынг хорз. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Сӕ тыхтӕ, сӕ рӕстӕг нын кӕй хицӕн кодтой ӕмӕ нын сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй амыдтой, уый. Проект уыдис тынг цымыдис у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕмӕ бузныг алкӕмӕн дӕр. Мӕн дӕр сӕйраджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг Мамиты Гримӕ Бестауты Юлийӕн ацы проект кӕй ӕрымысыдысты ӕмӕ кӕй ӕрбахуыдтой ӕппӕт сывӕллӕтты, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма ноджыдӕр жюрийы уӕнгтӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕуиал азы рӕстӕджы знанитӕ приобретат кодтой ӕмӕ сӕ махӕн та просто так радтой. Ӕз мӕхӕдӕг дарддӕр ссӕуын театралон ӕмӕ актерон хаххыл ӕмӕ мӕнӕн телеуынынад ацы проект стыр къахсӕфыд Иисусы фӕндагмӕ. Бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын ацы проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Сымахӕн дӕр фӕнды стыр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, уӕ рӕстӕг нын кӕй бахардз кодтат. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕн дӕр алкӕмӕн дӕр амонджытӕй, кӕй нын хицӕн кодтат уӕ рӕстӕг, кӕй нын амыдтат, куыд хъӕуы раст дзурын, камерӕмӕ дӕхи куыд хъӕуы ӕвдисын. Бирӕ адӕмимӕ базонгӕ стӕм, сӕйрагдӕр та уыимӕ тынг ӕхсызгон нын уыди, уыимӕ ног цыдӕртӕ бирӕ базыдтам. Ӕмӕ мын стыр бузныг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюри уӕнгтӕн, сымахӕн дӕр. Бирӕ стӕртӕ базыдтам мах дӕр ам мӕхи камерӕмӕ куыд дарон, дарӕхстын дарон. Мӕн стыр бузныг. Бузныг бузныг ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр тынг бафтыдта тренингтӕм абаргӕйӕ, ӕз дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕн алӕвӕрды. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мастер-классы немӕ чи куыста, уыдонӕн. Мӕхи федтон амонӕджы бынаты. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис амонӕджы бынат? Ноджыдӕр мӕ бузныг зӕгъын фӕнды, уыйас сывӕллӕттӕй нӕ кӕй рахицӕн кодтат ӕмӕ нын бар кӕй радтат, цӕмӕй нӕ тыхтӕ бавзарӕм. Мӕ нын мастер-классты та уӕ зонындзинӕдтӕ кӕй амыдтат, цӕмӕй экраныл ма тыхсӕм. Нӕ телекӕстӕ дарддӕр мах саразӕм нӕ къахдзӕф, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм, цӕмӕй уын зӕгъӕм, чи ахызтис финалмӕ. Уый ӕхсызгон хабар у, фӕлӕ цыппар къайӕ ӕртӕйӕн ӕхсызгон нӕ уыдзӕнис. Мӕн ма афтӕ кӕсы. Гӕнӕн мӕ бацин кӕной, чи ахиза, ууыл, фӕлӕ дӕр мидӕгӕй зӕгъдзыстӕм, ӕз цӕмӕннӕ, ӕз къаддӕр дӕн. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнин. Чи фӕнды куы ахиза, уӕддӕр. Мын Хуриты Батрадз куы ахиза, ӕз афтӕ зӕгъин, лӕм ӕз уымӕй къаддӕр дӕн. Мӕ взӕр хъуыды нӕу. Афтӕ хъуамӕ хъуыды кӕнон. Ды равдисдзынӕ тырнындзинад. Уӕдӕ мӕ хъӕстӕдзинад. Хӕвидӕ ног хъуыды зӕгъӕн. Телекӕстӕ бузныг мӕ фӕнды зӕгъӕн, кӕй ӕрвыстат СМС-тӕ. Мӕ СМС-тӕм куы ркастыстӕм, ӕцӕгӕйдӕр иу куыд дзырдтон, иу номырӕй иу СМС, афтӕ арызтат ӕмӕ уый тыххӕй уын сӕрмагонд бузныг. Иу номырӕй дыгӕйттӕ кӕй не рвыстат ӕви тортыгӕйттӕ. Зӕгъӕм, Тедеты Вадим ӕмӕ Тедеты Илона райстой СМС-хъӕлӕстӕ, сӕ номыл цы рбацыдис, уый дыууын цыппар. Бестауты Сослан ӕмӕ Цхуырбаты Наталья райстой 95. Тедеты Шамил ӕмӕ Гӕбӕраты Арина иу. Уӕхи номыл ӕддӕр арвыстай SMS. Чи арвыста, уый дыууӕ уыцы иу SMS. Хатыр Григорий, Евровидение Стыр Британы зарӕггӕнӕг дӕр Уый бынтон нӕ систа, уый бынтон нӕ систа. Нӕдӕр жюрийӕ, нӕдӕр адӕмӕй. Нӕ. Куыд мӕгуыр сты. Ацы къайӕн жюрийы уӕнгтӕ аккаг аргъ скодтой ӕмӕ ӕви нӕу. Ӕмӕ Куымӕридтаты Арсен ӕмӕ Гӕбӕраты Диана та систа 63. СМС уымӕ гӕсгӕ Бесауты Сослан ӕмӕ Цхуырбаты Наталья 95 хъӕлӕсы сӕм ӕрбарвыстой. Уымӕ уый та цӕвдзурӕг у сымах телекӕсты зӕрдӕмӕ иннӕтӕй фылдӕр фӕцыдыстут. Ӕви тон фылдӕр хивӕдтӕй? Нӕй, мӕм афтӕ кӕсы мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстут. Ӕмӕ сын радтам, цы сӕм ӕмбӕлы, уый. Ӕмӕ сын мӕн ахӕм грамотӕтӕ бацӕттӕ кодтам. Бестауты Сослан ӕмӕ Цхуырбаты Натальян. Ӕмӕ рахизӕм. Сӕйрагдӕр хӕсмӕ, цӕмӕй зӕгъӕм нӕ телекӕстӕн ӕмӕ сымахӕн дӕр финалмӕ чи хизы ӕмӕ дарддӕр чи стох кӕндзӕнис, цӕмӕй рамбула Проект Мах агурӕм амонӕджы. Дӕмӕ гӕсгӕ чи уыдзӕн? Дӕмӕ гӕсгӕ та? Дӕмӕ гӕсгӕ та? Дӕмӕ гӕсгӕ та? Ницы хъуыдытӕ уӕвы. Исчи уӕ йӕхицӕй загътаид мах. Дӕумӕ гӕсгӕ та? Арино дӕмӕ гӕсгӕ зылын цӕстытӕ мын. Илона? Зато честно. Худгӕ мын уӕддӕр загътай. Мах. Мӕрдтӕй худы. Дӕхи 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 бомбӕрстай, мӕ дӕхи куы искуыдтай. Гӕрӕнтӕ та куыд худы? Мамӕ гӕсгӕ Наташа ӕви Илона? Уыцы дыууӕ къайӕ хорз цыдӕриддӕр загътат, уыдон сты ныхӕстӕ, уымӕ жюри зӕгъдзӕнис. Нӕ хайадистӕ сӕ ныхӕстӕ загътой, сӕ хъуыдтӕ загътой, фӕлӕ уӕддӕр жюри скъуыддзаг кӕны финалмӕ чи ахиздзӕн. Хуриты Батрадз. Дӕ хъуыды зӕгъ. Ӕнӕхъӕн проекты мын ӕнӕрайзын дӕр нӕ уыдис, хуыздӕр чи у, уый равзарын. Бирӕ фӕхъуыды кодтон дыууӕ къайы хсӕн. Зын кӕй равзарон, хуыздӕр сӕ чи у. Кӕмдӕр иутӕ фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, цыдӕр хъуыддӕгты та иннӕтӕ фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, финалмӕ хиздзысты Илона ма Вадим, ӕвӕццӕгӕн. Цыппорӕй мӕ Батыры ныхасы Батыры хъуыды дарддӕр ма ис адӕм, жюрийы уӕнгтӕ. Кӕд уыммӕ гӕнӕн ис мӕн дӕр хъуыды уа. Афтӕ нӕ, Батрадз? Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Мадинӕ, дӕ хъуыды нын зӕгъ та дӕумӕ гӕсгӕ чи? Мӕнӕн дӕр зын у мӕ хъуыды дзурын, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕй фылдӕр ныфс ӕвӕрдтон, сӕ бон фылдӕр уыди. Хъыгагӕн, сӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ фаг тыхтӕ нӕ бахардз кодтой, цӕмӕй сӕхи хуыздӕр равдисой экраныл. Мӕ цыппар къайы хсӕн афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, иннӕтимӕ баргӕйӕ иннӕтӕ ӕвзӕрсты кӕнӕ адон хорз сты, нӕ, иууылдӕр стут ӕвзыгъд, алкӕмӕ дӕр уӕ ис тыхтӕ, фӕлӕ ӕз финалмӕ уадзын Вадиммӕ Илонайы. Фылдӕр бакуыстой сӕхиуыл, бӕрнонӕй дӕр бацыдысты хъуыддагмӕ, мӕ уый тыххӕй. Иннӕтӕ дӕр аккаг сты, уӕхиуыл фылдӕр куы бакусат, уӕд. Диана, дӕуӕй та фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фылдӕр результатмӕ, раст зӕгъгӕйӕ. Уыдон 50% зонӕм, финалмӕ чи хизы. 50% дарддӕр ис нымӕ хъуыды. Ира, дӕ хъуыды нын зӕгъ дӕр. Ӕз дӕр афтӕ банысан кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн мын ӕныр тынг зын у равзарын. Финалмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Зын мын у ацы рӕсугъд фӕсивӕдӕн хӕрзбон дзурын. Ӕз дӕр дыууӕ къайлмӕ цӕст ӕрӕвӕрдтон. Дыууӕ къайы мӕ фӕндыдис, цӕмӕй дыууӕтӕ дӕр ахызтаиккой. Фӕлӕ мын проект уыцы фадат нӕ дӕтты. Фӕнды фӕндаг ма равзарат царды. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы алкӕмӕндӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Мӕ афтӕ дӕр уыдзӕнис. Фӕлӕ абон ӕз дӕр хуыздӕрты хсӕн равзардзынӕн хуыздӕр кой Вадим ӕмӕ Илона. Хъуамӕ цыппар дӕр зӕгъой иу пъарайӕ, иу къайӕ. Куы нӕ зӕгъой цыппар дӕр ӕд нӕ хизынц. Мӕдтомос кӕмӕй дзурын? Зынди у цӕгӕй хъазӕн ныхас хорз у, фӕлӕ зынди уымӕн ӕмӕ уӕ алчидӕр аккаг у, цӕмӕй ахизат. Цӕмӕн? Афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ алчидӕр йӕхи тынг равдыста, фӕлӕ ма ис ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый размӕ сӕхи куыд дардтой, уый размӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, куыд цы ахӕцыдысты проектмӕ, уӕзудӕтыл дӕр хъуыды кодтой, уымӕ ӕмӕ кӕд хатырбакӕн жюри, фӕлӕ мастер-класстӕ мӕстӕй мӕ нӕ амыдтой, ӕддӕр ӕз уӕ цъус ӕндӕрхуызон дӕр мӕ уыдтон, куыд цӕттӕ кодтат уӕхи уӕ тексттӕ дӕр, цы ахастыл уыдыстут. Уӕ цӕстӕ куыд цӕгъдысты уыцы проекты мидӕг дӕр, уый дӕр мӕнӕн бирӕ цӕлдӕр у дзурӕг. Уыдӕттыл дӕр хъуыды кодтон, мӕ гӕсгӕ алыхуызонӕй, алыхуызонӕй. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ ахизут. Григорий. Сымах. Тедеты Вадим ӕмӕ Тедеты Илона хизынц ӕз дӕр ахӕм хъуыды хастам ӕмӕ хизынц. Кӕд, кӕд телекӕсджытӕн ӕндӕргъуызон хъуыды уайы, уӕд ӕрмӕст фыццаджыдӕр хъуамӕ афтӕ ахъуыды кӕной. Мӕнӕ иронау куыд фӕзӕгъын байдайынц, ома хионизмы, хионизмы бӕрӕггӕнӕнтыл куы нцой кодтаиккам, уӕд ма акӕс, Гӕбӕратӕй дзы цал минӕвары ис. Диана ӕмӕ Шамил, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Вадим ӕмӕ Илонайы хсӕн мӕ миддунейы тох цыдис Вадим ӕмӕ Илона ӕви Диана ӕмӕ Шамил. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, куыд амонджытӕ, афтӕ мӕ куыд къайы, афтӕ Вадим ӕмӕ Илона сӕхиуыл фылдӕр бакуыстой. Хъуыддаг ницӕмӕ цыппор къай не стут. Мах та цыппор жюри уӕнг ӕмӕ иуылдӕр дыгӕйттӕ хъуыды кодтам. Ӕвӕццӕгӕн. Ме раргом кӕн сусӕггаг. Фӕлӕ хъуыддаги мидӕг ис мӕ уыцы дыгӕйтты мидӕг алкӕмӕн дӕр дис Тедеты Вадим ӕмӕ Тедеты Илона. Афтӕ нӕ уыди? Кӕмӕндӕр цы къӕйтты дзырдтон, уыдон цӕмӕндӕр Илона ӕмӕ Вадим. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстон афтӕ. Уый бамбӕрстон мӕ телекӕсджытӕ ӕмӕ финалмӕ хизынц Тедеты мыггаджы хуыздӕр минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ иннӕ къайты дӕр сӕ мыггаджы хуыздӕр минӕвӕрттӕ сты, фӕлӕ хъыгагӕн уыдон финалмӕ нӕ хизынц. Фӕлӕ сын мӕнӕ зӕрдылдарӕн грамотатӕ Гӕбӕраты Арина ӕмӕ Тедеты Шамилӕн кӕд гӕнӕн ис ӕрбаввахс ут. Ӕмӕ иуӕй уӕ хъуыды дарут, ацы проекты Ӕмӕ Куымӕридтаты Арсен ӕмӕ Гӕбӕраты Диана дӕр афтӕ, хъыгагӕн, нӕ хызтыстут. Фӕлӕ уӕ мыггаджы хуыздӕр минӕвӕрттӕ кӕй стут ацы проекты, уый мах бамбӕрстам. Бамбӕрстам ӕй. Исчи уӕ дызӕрдыг Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у Гӕбӕраты рӕсугъд чызджытимӕ кӕй Гӕбӕрат абон дыууӕ грамота ахастой. Мӕ теледы дӕр дыууӕ. Наталья Шаман фӕнды зӕгъӕм фехъусын ӕнӕ алӕвӕрды ӕнӕ алӕвӕрдӕй то нӕ финалисттӕ куыд дзурынц, куыд рӕхсынц дзурынмӕ. Ӕмӕ мын уӕ хъуыдтӕ зӕгъут, финалмӕ ахӕсдзыстӕм цӕнкъарӕнтӕ ис. Тынг ӕхсызгон мын уыди, дарддӕр финалмӕ кӕй ахызтыстӕм. Цыппар жюрийы уӕнг дӕр махыл кӕй схъӕлӕс кодтой, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон уыди. Дарддӕр ахызтыстӕм финалмӕ ӕмӕ нӕхи равдисдзыстӕм ноджы хуыздӕр. Бузныг, мах кӕй равзӕрстат, Вадимимӕ разы дӕн, фӕлӕ мӕм нымад дӕр нӕ хъары, мах кӕй ахызтыстӕм финалмӕ. Ма нымад дӕр нӕ хъары, честно. Стыр бузныг, кӕй ныл схъӕлӕс кодтат. Йемӕ цалынмӕ Илонайы бауырна, финалмӕ ахызтис, уӕдмӕ уымӕн фӕндид, цӕмӕй уӕрӕсаг зӕгъон фирменный ныхӕстӕ зӕгъой Гӕбӕраты Ира, Сабанты Мадинӕ ӕмӕ Хуриты Батрадз. Уӕ эфир куы фӕвӕййы, уӕд куыд фӕзӕгъут, телекӕсджытӕ? Ахӕм медицинӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Мал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Ууыл нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Уӕдӕ-иу зӕгъӕм, Хуриты Батрадз ног хабӕрттӕ куы бафарста, уӕд мӕ фыд афтӕ загъта, дӕхи ма фӕрсгӕрдон фӕдӕ. Уӕдӕ мах дӕр ӕгӕр фестӕм. Нӕхи та сӕрфӕм ӕмӕ проект агурӕм амонӕджы эфиры та ногӕй фембӕлдзыстӕм. Дарддӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы финал. Батрадз финалмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уым рабӕрӕг уыдзӕнис, чи райсдзӕнис хуыздӕр амонӕджы бынат, чи суыдзӕнис уӕлахиздзау. Уый уыдзӕнис ӕхсӕзӕм июны базондзыстӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры. Афтӕ, Ботар? Народы фембӕлдмӕ эфиры. Уымӕ хорз.